Mayambu ton Chanuna taramna okchabaga loinana khurumjari. Ngasisu mahosagum nungairaba. Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asi mayam punna taminarasi. Thaina matam amagi warini. Matam asida Yamna Leiragadi nupi Leisabi ama khakna nungthingi matamda mahak mathanta chingi lambi amada chatlammi. Thabak surubadagi mayumda halakpani. Mahaki mamingna Laija kaurami. Chingya aduda kanasu chatpagi makhon mawa amata mahakna taramdi. Jingon Oibana. Mahaki thamoida akibadi khazik phawi. Numit khudingi lambi asida mahak mathanta asum halakpani. Laijana asum lakpa sida ikhang khangaudana chingi manung amadagi sagon amakhak thorai. Sagol adu machu ngawi. Ngorok ngawna yamna phajai. Maring jungi masam adusu wai tanat phajarami. Chaw sanglaba sagon amakhakni. Masigi sagol asi Laijana chingi lambi asida halakpa khudingda yamna toina thengnarami. Karigumba matamda thengnadabasu yawi. Laijana khali. Masigi sagol angawbase numit khudingi mafam aswaida sum thengnai. Mafam swai sibu mahaki makonga oiraba jala. Atay atopa sagondi amata leibasu thengnade. Masakna masak phajariba. Kanagi sagon oiraba janoni. Laijana sangsinduna sagon adugi managta haifet leppi. Makut khubak aduna sagongi masa aduda haifet nanbi. Sagon adusu jab leptuna lay. Laijana sagon aduda hai. Aina lambi asida halakpa khuding nang nagi mangde hekta thoraibasibu kariginone. Nasaksu yam phajai. Nangi namingbu aina Samadon haina thonge ko. Hada Samadon. Nangbu aingonda kari hainingbagi. Sagon adudi tumina sumlaijai. Laijana mafam adwaida hauba napi kharabu makhutna hektuna sagon aduda pijarami. Sese masi chaw. Madugi tungda amu. Phari nangsu lehoro. Aisu amuk chakhragi. Haying amu masigi lambi asida aibu halakpa ngairamuko. Asi haraga Laija adu mafam adudagi chatkri. Sagol adu tumina mafam aduda leptuna mitmangna sakriba nupi adubu yengduna leihori. Nupi aduna miengi wangmade hiklan thokhibaga sagon adu masak mataw phajaba masa mau phaba nupa amagi saktamda onthoraklami. Nupa asina mathanta haijai. Samadon haiba. Mahak nagi ming asibu Samadon haina nungsina kaubiraba. Ngasidagi agi ko loiming ase Samadon kaure. Kayada phajakraba nupi na yengune. Onthokna ingtapida. Mahakpu aigi nupi oiba phangjarabadi ayese kayada laibak phakradabano. Phari numit khudingi mahakpu lambi asida ngairage. Mahaknasu aibu lambi asida ngairamu haina hairami. Matang tanja chabada aigi asema saktam asibu mafamna taklage. Asumna khallaba tungda chinung aduda mahak changsinkri. Numidagi matamni. Laijagi yum aduda Laijaga madawga makhoi ani khakta lay. Madaw ahan jawna phunga aduda mai hauduna phamli. Aduga Laijana chakhumda chak thongduna leiri. Numit khudingi asigumba saktam asi oirami. Laijana chak thongna madawbu tanaba hairai. Idaw aidi pungkaw kaurure. Ngarang likhiba wari ado loisingkhidrebani. Ngasi makha libiro. Leisabi pharabi Laijana angang macha amagumna numit khudingi madawda wari lihalami. Mahaki ni haibada solaba madaw adu nattana kana leijadi. Aduna mahakna madawbu yamna luna nungsina khanjai. Ahan jawna hairai. Ngarangi wari haiba. Aibu ngarang kari wari likhibage. Ibenga nakhoi anigagi wari likhribadudi. O ningsingi. Nabenga aigagi wari likhiko. Isu ngarang loisingkhiba matang adubu karaidano sagon thengnabagi matang adu yaukrabra. Madawna sagon palakpa asida Laija adu mahakna chingi lambi aduda hek thengnaba sagon adubu khangning amu ningsinglaklammi. Laijana khummi. Sagon ka yaukhidrida
Idauga ibenga noi anina lampakta phamduna leiringi matang adu yaukhri. Madugi makha litharao. Ahan jauna wari makha litharai. Aikhoina pakhang leisa oringe matam adudi yamna nungaikhra janida. Sagon amada tongduna numit khudingi numidang wairangi matam ase khulai kaide koibe chatlibani. Phajaba leisabi leiba imung aduda changba hanba tanaribani. Sago leitaba migina makhongna oina chatli. Khongna chatlabanina khongthang tapli. Aduna fajabi nupi amattagi mayumda changma phangdri. Adunani leiriba pakhang khudingmakna magi sagon amamam loina lainaduna thamlami. Aisu sagon tongduna naben thiba yamna chatlamkhraba potnida. Madugi tungda nabendo thengnari. Mahaka nungsinari. Toina mahaka unari. Unaba khudingi mahaku nungsibasu asum hengalai. Adubu matamado aibu pokpa pabado yamna kanna naduna leikhi. Paba layengmagi se leitraduna aigi sago labado yonthoki. Sago leitrabanina nabengi unaba chatpa khudingda khongna chatpa taki. Numito Jingi mafam adudagi khara kumtharaga paklaba sanjabung amale sansingna sajik saphamni mafam asi. Sidai amada ahanjawga leirengana phamli. Leiren matam adugi yamna phajabi nupi amakhakni ahanjawga leirenga nungsinarapasi chahi kumja ani hele. Leirena ahanjawgi hojik ori phibam adubusu munna khangi. Mahakna hangi. Ibung Paba nai haibadubu khara pharaba natra. Phabadi pharabagumanida. Narubagi manin khara tangari. Nangi amatang leijaramba sagon adusu hek yonthokida. Madugidi karisu khandida. Anaba sisu phanaba hana layeng horibasini maruni. Hayeng kona aina ngamlaba matamda phajaba ama amuk leithoklaga lori. Nangi sagon samadondo yam nungsi. Nangna nungsina samadon haina kauba mingase sinasu hena nungsi hali. Ado ibung nang aigi lamasidi kharasu lapido. Nangi sagon aduna leiringe matam aduda nangna koiba lakpada aigi thengnakhibani. Haujiti nang ai amata oina nungsinari. Asuk laplaba mafam ase nangna khongna aibu naba laklibani haiduna wana lakpada ai yengba ngamdi. Chaloda kari thoe haina adumna haiba sarino aigidamak nangna wabiriba. Wadaba yaribro nafamda khaji awaba maisa phangmada nasana oibi aigi thamoida saruk chama henna awaba maisada phanglibani. Mase karigi khambide. Lami matek ama lakpasibu karigi wagani haibage. Mase hakchang sajen amani. Aigi wadi numit khudingi lakisitani. Nangta thokpirakloi haibagi watani. Toina umalaklabasu magun hanthabani. Kharasu pukning phathaba tambiyo. Nangidamak lengdana leiraba aini. Nangi nanakta adumak leiragadaba. Madudi aisu khangina. Aina haibadi aina nangbu yamna nungsi haibase. Masi khanganingbagi wani. Ado ai karigumba wa mahaigi nang masi yagadra. Kari wano nang nabu hairabadi ai loi yagani. Adubura asi hairaga leirena mangaksam aduda siriba sanagi lik adubu lauthorai. Aduga wa makha tarai. Likse kaithokpiro. Aduga masidagi phanglakpa sen khara aduna nangi sagol ama leinaba thaurang tawbiyo. Ahanjaw leirengi matau adubu ubada mahaki saktam onki. Makon adu khara kalapna hairai. Nangna kari khangnadana karigiri kaiba sijilu yam thuna. Amukta tapthago kaidaugi. Aina haijaribase nang aigi phanabani. Nangna wana lakpada ai yam nungaitiye. Nangonda karisu wabiyu haide. Nangi naranbo aina sumna sokadaba nate. Leiren nangi wafam ase aibu nungsibagini haiba aisu khangi. Adubu ai masimadi yaba ngamloi. Se
ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯈꯣ. ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯃꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯁꯤ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯂꯩꯔꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯏ. ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ. ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ. ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯑꯌꯥꯡꯕ. ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯃꯗꯣꯟꯅꯤ. ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ. ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤꯅꯤ? ꯁꯃꯗꯣꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯃꯗꯣꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯕꯦꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ. ꯃꯜꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯕꯦꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯁꯨꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯗꯧꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯏꯙꯧ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯃꯗꯣꯟꯗꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯤꯡꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯙꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯒꯤ ꯁꯃꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯨ ꯃꯗꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤ. ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤꯗꯅ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯊꯤꯈꯩ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯗꯦꯅꯦ. ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ.
Nangi miyeng adugi pakhumne ayese. Mafam asida phamduna ngayhak wari sasi. Laija-na mabukningda khalli. Masak masasu khangdaba nupasina wari sasi hairaga aina masida asum leptuna lairibasiba chumbra. Fattaba mi ama oiramduna aigi punsi asibu manghangi haina khalamlabadi. Chingon asida ai thantani. Ai panthaduna aiba chumdi. Ai chakhragi. Asi khanduna karimata khumdana makhong adu thangduna chatlami. Nupa aduna asumna hairai. Nangi samadone. Aibu masal khangdrabrani nangbo. Samadon haiba wahai asi tabada Laija-du makhong thang machap lepi. Mamay adu amuk ansilaktuna yengi. Machin aduda soli. Nangbu samadon haiba. Mataw karamna. Misak asi sagol aduna onba samadoni. Mahakna khummi. Ayi wari butadana nangdi chatnaba hotnari. Adumna tawrabadi ayi sagasibu nangna karamna khangani. Mani. Nangna thiriba sagon adubani ayese. Nangi punsigi samadoni. Aina thiriba sagol ado nangni haiba. Nangbu mina tabrane. Hayo. Aigi thamoy singyaribase amukta kohanbiyo. Phamla kholaw. Aibu karimata chingnaganu. Ai nangonda karisu tawre. Aigi wari ligi phamla kho. Laija nupa aduba ahanba uba matamda mathamoyda chingnaba kaya phawkhibadu nupa adugi chamlaba mataw adubu ubada pumnamak kokhre. Karisu chingnaba phawdre. Khangninglibu wafam adubu mayek sengna khanglabadi haiduna makhong adu amok thangjillai. Aduga tingthang mathak aduda phamthai. Samadon su phamtharai. Samadon na hairai. Aigi mapok ase asumna tamkhrabani. Mafam asina aigi yarekpham haibada oire. Nangbu ahanba ujakhiba numit adudagi hauna. Aigi pukning wakhal asida nangtagi mami takhi. Nangtagi wakhan khanki. Laija, numit khudingi nangna chingol lambi asida halakpabu aina ngairibani. Nangbu uraga aigi thamoy ase yamna haraujribani. Laija-na hangi. Nangi nungsi sayoga lairi. Nangi wari hana amukta likho. Chinbung wari oina sagona mi onba. Lairine mi onba ay takhre. Adubu haujik nangna hariba phamasi tabada aigi phamdadi angakpa mahaibada oikhre. Nangbu laira. Nangbu mira. Aduga mataw karamna sagoni hariba. Wari se paripuri haktaki wari nida. Aibu asumna mi onba ngamba sagon ama ohilamlibase. Mataw karamno haibadi aisu khangdi. Aigi pai pududi chumnatagi sagolni. Aigi mingama tongana leite. Mayamna unariba sagon adugumna aisu ui. Adubu aigi mingna sibu nangna nungshina samadon haina kaubiri. Nangna kaubiriba mingase aisu yam pamjare. Punsigi samadon haibado oikragi. Ado nangbu samadon haribase kari harino haiba khanglabra? Khangdi. Ai idawna mahaki punsigi wari libada mahaki sagol adubu samadon haina kawi hai. Machu angawba oiraba mali. Nangsu kuchu ngawi. Aduda aina samadon sum kawbani. Kari haribano haibadumadi ai khangdi. Aibu thajaba natra. Aina haribase asengmani. Adubu Laija. Aina sagon onduna matamasi phawba leiraklabasu ayese Makha na sagon onduna leibang ngamkhigani haiba thajadre. Aisu nakhoigumna taibang mi ama onduna asumna sumhiningle. Sagon na mi onba una mi onba asiguma wari kaya ama Laija-na takhre. Takhiba khaktani mahaki punsida hakthainana thengnarakani haibadi nongmata thajarudi. Adubu mahak ngasidi thajari. Misak asi achamba mi ama natte haiba mahakna khangli. Numit khudingi mahakna halakpa lambi aduda ngairambagi wahangsu khangli. Mahakna sagon adubu thengnarubadi punsigi loyumba haibadu thengnaw haina tambaga chap manakre. Makhoi ani ngayhak wari sanai. Samadonna Nunsibagi wari ngakta hagdoi. Nunsiba wahaising aduna ningon oibi Laija-gi thamoyda thumna pankri. Mioibagi thamoy asi Leirang Malikadagi suhena thotpa thamoy oiramle.
Nunsiba wahai khuding adubo taraga asum nauthoraki. Chiklagum chindinari, pombigum chiloknari. Madugi tungda Laija mayum maikai pangkhre. Samadona mafam aduda Laijana chakhiba adubo yenduna leihawi. Laijana ikaw kaw wafam amadi leiri madudi Samadon haibasi karino sini. Numidangi matamni Laija sakhomda changduna chak thongnaba kanna hotnari. Ahan jawna Phungada hauriba may adubo tikli. Khuiraba makhut aduna maysa adubo phangnanaba tingthokli. Laijana hangi. Idaw, ngasidi karin sangsa sige. Achamba ama onya hekta sasida. Akan araka amata chaba yadre. Mairien amale champut khara phutpiragi. Among Makha tana hotnay ahan jawna hairai. Ngasidi thengna halai. Kadawba yawre. Laijana khummi. Thabakto loisilamdaba yadraduna loisilingayda khara thengdokhri. Madu oirabadi phai. Adoisu amam athengda khak halakkanuko. Solabana daw aina isugidama karisu tawbadi ngamdi. Cheksiluko. Hoi daw aisu khangi. Matang asida Laijana mahakna khangningkhiba wahang adubo madawda hanglammi. Idaw ai wama hangini. Kari wano hangu. Samadon haise kaino. Aina wari libada yawba aigi Samadon adubura. Nate. Aina hanglibasidi Samadon hariba wahay asigi wahan thokni. Khangbra idaw. Khanglabadi amukta haibiyo. Samadon haibako. Aigi pana wari libadasu hehe yawi. Mingaw asay sagonda kawbada sizinaba mali. Haibadi sagonbu mamagi machu mamen adugi matung inna sagon karubi, sagon sananbi, asina chingba kauni. Adugumna kawbaming ama soydana oiramgani. Jab chanadi idawna khangdre. Laija madawna hariba wafam adubo mabukningna penjaba haibadu oidre. Khangdraba male khanduna tuminna adumak laithokle. Thongliba chak aduda maipunakre. Asumna Laijagi thamoida Samadoma Nungsibagi mami takre. Mahaki punsi adubu pamuba makada katlagi haina ningkre. Ahong manaiba punsina mahaki punsi khongchat puso honghalari. Makoy ani jingon aduda toyna thengnari, toyna unari. Asum tawba mataw asina makoy anigi Nungsibagi mayay aduso hena sisinhalle. Matam khara amaso asum tawduna haujenkre. Jinungda hauba ukha amadani. Samadon amuk hanna sagon on mangamkhiri. Taibang mi amagi saktamda adumak lengdana laikri. Mataw aduda mahaki thamoida harawbadi phaujari. Ayese taibang amagumna hingba yarani. Amuk hanna sagon on masungamlaroy. Phari masina aigi punsi ase yaifaba haibado oirani. Taibang mi ama oiduna taibangi khongchat amada yumling kaidingduna ai laikhragi. Aigi thamoina khoidajabi Laijaga aikhoi ani punna nungsi waithungnaduna nungsi manglanbu mangphawna hankrage. Samadonso wakhan khali. Mayum makai sanaba thaurangi pukning wakhan anidadi Laijabu kawbadi khak leiti. Somdana ningon oibi Laijaso pukning wakhan animak loina nungonkre. Chare chana mitta u tumle tumna mangda u haifam tawfam khangdaba punsi amada mahak lele. Ahanjaw masunupigi honglakliba mawong mataw adubo mahaksu urami. Ingkhalakpa matamgi punsi adubo mahaksu kanthokduna lakhibadi natabanina pumnamak khangi. Numidang amani ahanjaw na chak thonglibi masunupibo yengduna hai. Isu ngasidi idawna wa mahange. Nang sena khumuko. Asi hairaga hangi. Isugi khangnajaba kanama leibra. Leiragadi ikaibu Leittana sengni hekta hayo. Idawnadi nongmagi sum sonjilakpani. Idawni hinglingay sida isugi punsi ama tangtana laikhrabadi yamna nungaygani. Natrabadi nadaw aigi punsi ase siba ngamgadaba mandi. Laijana khummi. Idaw adugumba wakhanga nasogi phamda karisu leijadri. Yum asida adumak leijakhige.
Idauda oidaba wa khak nganganu. Isugi matau adubu aina munni yenglibani. Idauda wa lotkanu. Laijadu madongna tasengna khangkhrabai khanduna asengba wafam adu haijai. Idau nasu oibi aigi thamoy asina nungsiba misak amadi leijai. Mahak nasu aibu yam nungsi. Aitagidamak mahak lepi. Ikai na haijari ahan jauna khummi. Fareda mamingbu kari kaubage. Samadon kawi idau. Samadon haiba. Adugira noma nangna idauda samadon haibasi kari haribano haina hangkibada. Nate. Pare amabu oire. Nangna nupadubu yumasida amuktang kaurau. Idauga sakang maikhangnagi. Isugidamata sengna lepiba misak amabu oirabadi. Isubu mahaki mafamda sinaramgi. Numit humnigi matungni numit asi Laija thabak suba chatlamdi. Numidang wairam matam aduda samadonbu Laijagi mayum tamna lai. Laija su hana ngaiduna leirabani. Mahakpu lakpa ubaduda kausinbi pida ama thaduna phamhanli. Madausu kauthoi. Makhoi ani mapana phamalaga mahakna imungda changkhre. Ahan jauna nupa adubu munna yengduna hairai. Ibungora samadon hairibase. Oh, manido. Aina hangba wafamsing ase nangna thamoisina loina khumuko. Aingonda ikaiba amata thamganu. Hayu. Isu nupi asibu nangna kayamuk nungsiba. Ido sengna hairabada lairena iput kaduna wasak ngaktuna leibagum. Aigi nungsiba sigidamak aisu lepliba khongpham ase ngaktuna adumak leiba ngamkhigani. Matabu nungsikraba thamoyni ido. Phajai lepta leplaba khongphamni haiba yare. Aigi isu ase maraibu yamna thizarabani. Mama mapa animal yamna nganna kainaki. Madau aina yamna wana yolakpani. Ibungo aigi punsi asidi mangi lambina tensilaklabani. Aina hinglingai asida isu nupi asibu mafam chana thajaramba pami. Isugi aningba apambaduda ainasu thinglaroigi. Idau nasu aibasu thajabiyu. Laija sibu aina ahanba uruba mikup adudagi aigi thamoy asina nungsijakre. Matagi oina punsi ase leplagi khankre. Asumna makhoi ani wari kayama sanarami. Madugi tungda ahan jauna masunupi Laijabu nupa aduga luhongbirage haina chap yungna khalami. Amaromda samadongi mayum makai adu chap chana leiba natri aduna yum aduda oina mahak leirami. Ahan jauna silangduna makhoi anibu luhongbirami samadon amadi Laija. Makhoi anigi ningjakhiba manglan aduna mangphaunarabada ngamkhai Leittana haraujarami. Ahingi matam amakhakni. Mapan aduda samadon amadi Laija makhoi ani phamduna leiri. Ahingi thaban marak aduda Nunsiba wari kaya nahongna sari. Samadon hairai. Nunsiba thamoy amagi maphamdadi ahingi phajaba sina hekta helambajani. Thawan ure khoirangi. Thaja ure nungole. Asigumba matam asidadi nang ai amukta phaminaduna wari sanakhidriko. Mahausa oira male mase thabanda yaudaba thamoy adubu nungsiba masak khangbani haigadra. Ahingi phajaba sina thamoyda phauriba nungsiba sisu asum hengat hale. Khangde ahinga se loheningde. Thawan sing asina kufe khaptuna aikhoinigi tawasibu yenglibase urabra. Jirol wahai tawribase nang aigi maramdani khanglabra. Makhoi anina asumna nongdon thakta thokliba thaja thawan sing adubu yengduna wari sanaringi matam aduda awangi lambi aduda sagon ama khurup hauna chenkhiba makhon adubu makhoi ani khaktana hektarak-lami. Laijana sagonina chelibasidi. Makhol adu chap amuk lepkhre. Samadon su lambi adomna yengli. Tarama makhon adu takhidre. Laija adu wafam ama khangningsinglai. Ibung aina hangi haina khanjakhiba wafam ama ngasidi
sagongi khonjen asina khangni ningsinghale. Matam ama ibungni iphamda haibikiba waduni. Pakhum adumadi aina khangba ngamjadre. Samadon haribase karino. Aigi idongnadi sagonda aduma kaunaba maming amani haina hai. Masida Samadona khummi. O aisu kaururedana. Nangna khangningi harabanina se haige. Ibudo marjengi khongnet sa langwe sagon angauba. Masa panba sayeng yauba lamjen yangba paiba ngamba. Matik mathauna magun yamna leibadubu Samadon haina khangnai. Samadon ayangbani. Ibudo mahaki khongnet sani. Aikoi taibang miyoiba laktasu matik magul leiba mingbu lagduna mingong neidana. Aduga chap mani kaisu nateda. O sagon amagi maming oireko. Amuk yengduna haijay. Mingaw ado nati aina pambadi. Ningon aina pamjabadi senglaba thamoy adutani. Nangase aigi phamdadi pumnamaktagi pumhen helaba misak amani. Samadona laijabu mathada chena konsinbi. Thamban kawi leirangna ahing asangba amabu wana nonglelaga mathanglen koro hanbabu wana ngaijabagum. Sabi sanaw anigi panthunglaba khongchet aduna tunggi lambi adubu khawrangna ngaijari. Makoi ani ingna chikna nungaina leiminakhirami.